An Luan siúl Beidh Comórtas Intel mini scientist siúl, agus an Scoil Leitir Mealláin chunta na gaeilge tá grúpa an Scoil Náisúnta ag olabhú chun áiteann scrioh maidir le feamin an cheantar a theaspántas na slúite. Tá mis an Scoil chun amach chun stá ag airí leo. Tá muid i gcríomh ceannis de Comórtas óileachta Intel. Beidh sé siúl de Luan i lícslip, tá muid ag súil go mór leis. Bhí muid ag iarra tuirgnamh a déana a bhí bantad leis an gantar. Mar sin tá an tuirgnamh seo bunaithe ar an bhfeamainn agus an chuí a dhéanann sé cuimhnú ar bhí. Is as Leitir Mealláin mud áta bhfuil ceangal mór ag muontú na háite leis an bhfeamainn. Tá inad feamna agan. Bhíonn muontú na háite ag baint feamainn gach lá. Tá an daoine ó gach áit ar donn i gcéir folca feamna. A céir de rinne na cailíní leis an bheamann é héin. Grumad an amann a chur isteach i gach go bhile. Tá tícinál feamann na núsa dagan, cambú celp, cargainn agus cranach. Cuimid cambú celp i caca balla amháin, crancha caca balla eile agus cargainn i caca balla eile, agus bhí caca amháin nar chuirmid aonrad isteachán. Bhínig siad tarthaí a dionscanmh agus a naibre cruúdom an sin. An caca ganna an amann an ceann is measa, das cuinnach lia ar sin níos túisce ná aon caca eile. Fuirmuid amach freisin go gcoinneann an caca le cambú celp níos fearr in áit te ná an áit fuair. Tá an feamainn go maith de chuile-thart. Sin amann is fearr. Tá na cailíní ag súil go mór leis an lámór ar an Luan agus lá starúil bhés ann don Scoil chomh mar seo an céad uair bhfuil grúpa an Scoil héis an craobh a bhaint amach sa Comórtas. Tá gach duine ansá ag tuair tacaíocht a dómh. Seán an bhfuil Ciarán Nuacht Cúla4 Leitir Mealláin.